Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba' fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Hadirin duyufur rahman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada hari yang penuh rahmat dan maghfirah Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat, rahmat serta hadrat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat melaksanakan wukuf di Padang Arafah yang merupakan salah satu rukun haji. Selawat dan salam semoga kita limpahkan, kita curahkan kepada Nabi kita, junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabat serta para pengikutnya sampai ke hari kiamat. Dalam kesempatan mulia dan penuh keberkahan ini, marilah kita tingkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab hanya dengan berbekal keimanan dan ketakwaan yang berkualiti kita akan memperoleh kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Hadirin duyufur rahman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Semua jemaah haji yang datang mendapat panggilan Allah. Oleh kerana itu, mereka disebut duyufur rahman atau duyufullah, para tetamu Allah. Sebagaimana dalam riwayat Abu Hurairah, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, para jemaah haji dan umrah adalah tetamu Allah. Jika mereka berdoa, Allah akan mengabulkan doa mereka, dan bila mereka memohon keampunan, Allah akan mengampuni mereka. Sebagai ungkapan kegembiraan memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala, para jemaah haji disyariatkan untuk memperbanyakkan bacaan talbiyah. Apakah itu bacaan talbiyah? Bacaan talbiyah sesungguhnya adalah sebuah pengakuan atas panggilan Allah Subhanahu wa taala. Di situ juga terkandung ketulusan kita dalam memenuhi panggilan Allah, dalam meneguhkan tauhid kita seraya memujinya atas segala anugerah nikmat pada Allah. Hanya dengan ketulusan dan keikhlasan Allah Subhanahu wa taala akan mengabulkan segala amalan ibadah kita. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Selama melaksanakan ibadah haji, kita dianjurkan, bahkan diperintahkan untuk memperbanyakkan zikir, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Zikir ialah satu media yang efektif untuk kita menjalinkan komunikasi bersama Allah Subhanahu wa taala. Dalam zikir, kita akan menemukan ketenangan dan kedamaian yang selama ini kita cari. Oleh kerana itu, manfaatkan keberadaan di tempat-tempat dan waktu-waktu mustajab untuk berzikir dan berdoa kepada Allah untuk kebaikan diri, keluarga, bangsa dan negara. Sidang hadirin duyufur rahman, tajuk khutbah saya ialah taqwa. Taqwa adalah matlamat bagi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang benar-benar beriman dan mengharapkan kejayaan hakiki di akhirat kelak. Sesungguhnya beruntunglah orang yang sentiasa berusaha mencapai nilai takwa yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana kehidupan mereka akan sentiasa dipandu ke arah kebaikan. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Imran yang membawa maksud, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan jangan sekali-kali kamu mati melainkan dalam keadaan yang tiada asas yang kukuh. Ianya mudah roboh dan tidak mampu melindungi penghuninya. Takwa akan melindungi manusia daripada segala kesesatan, kelemahan dan keburukan sepanjang mengharungi kehidupan. Sidang
duyuf rahman yang dirahmati Allah, kita sekarang berada di Padang Arafah, tempat berkumpulnya jutaan orang yang datang daripada pelbagai pelosok dunia, berbeza bangsa, suku, bangsa, bahasa dan budaya. Namun di sisi Allah, kita semua merupakan makhluk yang sama. Kita ditandai dengan pakaian yang sama. Ini merupakan tanda bahawa kita semua adalah sama di hadapan Allah. Tidak ada pangkat atau jabatan, semua sama di hadapan Allah. Dan yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa kepadanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Innallaha alimun khabir. Sadaqallahul azim. Maksudnya, wahai manusia, sungguh kami telah menciptakan kamu dari seorang lelaki dan seorang perempuan. Kemudian kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kamu saling mengenal. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha Pengetahui dan Maha Meneliti. Sidang hadirin duyuf rahman yang dimuliakan Allah, saat kita berwukuf, memusatkan hati dan fikiran kita dalam beribadah, mari kita mengenang kembali apa yang telah dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabatnya sewaktu berada di Padang Arafah. Tepatnya di kaki Jabal Rahmah, baginda berada di atas belakang unta yang bernama Quswa. Di situ baginda menyampaikan khutbah wukufnya yang bermaksud, wahai umat manusia, dengarkanlah ucapanku, sebab saya tidak tahu, boleh jadi saya tidak akan bisa bertemu selamanya dengan kalian setelah tahun ini di tempat ini. Sesungguhnya darah kalian haram untuk ditumpahkan dan harta kalian haram untuk dirampas. Keduanya harus dipelihara sepertinya hari, bulan dan tempat ini harus dipelihara. Telah aku tinggalkan kepada kalian Al-Quran. Kalian tidak akan sesat selama berpegang teguh kepada kitab suci tersebut. Sidang hadirin hadirat yang dirahmati Allah, tidak lama selesai khutbahnya, maka turunlah daripada Allah SWT dalam surah Al-Ma'idah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sadaqallahul azim. Yang membawa maksud, pada hari ini telah aku sempurnakan agama untukmu, dan telah aku cukupkan nikmatku bagimu, dan telah aku redai Islam sebagai agamamu. Setelah mendengar ayat ini, Abu Bakar radhiyallahu anhu beserta para sahabat lainnya menangis kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kita semua manusia akan meninggal. Mungkin aku kerana Rasulullah pun tidak akan lama lagi bersama kalian. Kita sekarang semua berpakaian putih. Nanti pun kalau meninggal hanya terbungkus dengan sehelai kain putih, tidak membawa harta kekayaan kecuali amal kebaikan yang kita lakukan selama di atas muka bumi ini yang akan kita bawa di akhirat kelak. Sewaktu kita menghadap Allah, akan ditanya tentang 4 hal. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Sayyidina Mu'az bin Jabal. Berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membawa maksud, kedua kaki seorang hamba tidak akan melangkah pada hari kiamat sampai ia ditanyakan tentang 4 hal. Yang pertama, tentang umurnya digunakan untuk apa? Masa mudanya dihabiskan untuk apa? Tentang hartanya dari mana ia perolehi, dalam hal apa ia dibelanjakan? Dan yang terakhir, tentang ilmunya, apakah ia diamalkan atau tidak? Hadis riwayat At-Tabrani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya' minhum al amwat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim.